la mulungu pa 30 June 2024 kuchokera ku Times Television kunyadira kwake timati TTV tafikanso ndi chiprogram china cha Hot Current, chiprogram chimene timabwera pano kulankhula nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamalankhula nkhani zimenezi sitimaopa, sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisia, sindili ndekha, ndili nawonso amsukuluzi a Jona Pankuku. Ndakulandirani amsukuluzi. Tathokoza kwambiri. Lomaliza, siku lomaliza la June. June amataba 30. Amataba 30. Yes, ndilo lomaliza. Mawali ndi 1 July. Pa 6 July ndoti tikhauli tikukwanisa zaka 60. Chibebe chakulira. Osa chibebe agogo. Tafikano pa ugogo ngati dziko tafika pa ugogo, koma tikulepherabe zina ndi zina kupanga tili gogo. Zimenezo zofunika tizizundikira ndito. Yes. Khala gogo. It's a better reminder. Tikumbutsana kunena kuti 60 ndi kuti ndi munthu wankulu, ndi mtunda otali. Sunga makhale kunyumba kwa gogo ako munthu uli ndi zaka so 60 yayi. Kuyenera kukhala wozidalira pawekha. Ngati dziko timayenera kukhala wozidalira palokha. Ndi kuzidalira palokha kwa dziko ndi kuti ndi anthuwo. Koma tisanatero timati tiaonese anthu akatundu amene timabwera nawo mu program imeneyi ya Hot Current imene imatipeza ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise. Ndi wa Series Enterprise amakhala ndi akatundu osiyanasiyana a stationary komanso katundu wa electronics. Ili mmanjayi ndi watch. Mmene mumakhala watch ziwiri, muli watch ya digital, ijamati smartwatch, komanso muli ja traditional ya mivija. Brand new imeneyi ndi 110,000 mawatch awiri. Kupereka 110,000 kutenga mawatch awiri. Ija ya traditional ya mivi wakhala wamvula zakale ngati ine, kapena iza smartwatch za na masiku ano zoti amafuna ziona kuti mtima wawo ukugunda kangati per minute. Zimenezo tilibe nazo atendi kwenikweni, koma mawatch abwino. Tikachoka pamenepo tili nato tovera khutu iti. Makutu ena sizimatheka ayi kuyika kakhutu ngati ife alibe kokola kena kaki kankole kachi. Tilibe ife timakonda. Koma kwanza athu amene makutu ana malola izi tili nawo awa amati ma AirPods. Amenewa ni ma AirPods apamwamba kwambiri, amakhala ndithu akuti 10 hours ukumvera ndithu, komanso akuti 30 hours with charging case. Siza mwana yayi. Amenewa ali pa 75,000 kwacha. 75,000 kutenga ma AirPods amenewa mtibu. Khutumo kumamva ndithu chilimba. Kwa inu amene makonda ma Apple, tili nayo ndithu imeneyi ndi durable fast charging. iPhone kapena iPad cable imeneyi ili pa 65,000 kwacha. 65,000 kutenga zimene zizi katundu wina mwa katundu amene amapezeka kwa anzathu amene wa a Series Enterprise amene amatipasira program imeneyi ya Hot Current pano pa Times Television. Chithunzi changa sindikukondwera nacho we. Chikuzaoneka ngati ndagobeka mutu pena pake apa. Tipite ku break kuti Namondo Francis Namondo achigwire bwino. Mutu wanga ukhanga kuti ndauzondosa pena pake chonje ngati andiphonya kometa chambali apa. Tipite ku break. Iwe Francis usamapange zimenezi. Tapita ku break tandikhonze bwino mene maonekera mucha. Tubweraso ndi Hot Current akandikhonza mutu. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories: AirPods Pro, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops: Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Series Enterprise,
suppliers of electronics and stationery in Malawi. takulandiraniso ni pamene tikupitirira ndi program yathu ya hot current lero la mulungu pa 30 June 2024. Nkhani zimene tikambirane mu program yathu ya lero zilipo nkhani zinayi. Nkhani yoyamba, tonse alliance yakwanisa zaka 4 ikulamulira dziko lino. Kodi zilipo zimene tikhoza kukambirana kuti tonse achita bwanji? Komanso MCP paja adagwirizana kumene koko kuti anthu amene sadathe zaka ziwiri ali mchipani chimene chisadakhalepo ndi udindo wina uliwonse asakapikisane nawo ku convention. Ndi zimene zozo kunalankhulidwaso amene achair amene ayendese convention imene ayikonza kuti ichitike kuyambira pa 8 mpaka na pa 10 August. Nominations akuyamba ndithu mawali mpaka na pa 15 kuti aone kuti kodi akhoza kuonekaso kodi lamulo limene lili lukhala bwanji mu nyengo zino za democracy. Ndi nkhani zimene afuna kuti aziunike kumene koko. Komanso mukumbukira pankuku tidayambapo nkhani ya apolisi kuti apolisi ndithu jombo kumapezeka kuti atha kudikirira ku office osapereka jombo kumapita pakaunjika makayangana pakaunjika makasakano kukutumula ngara agwira ntchito ya kunyumba ina inali ya white sapato amachita kusandusa pakaunjika pacho khala ya black kuipanga amayipaka mankhwala pamene pajapa sapato ya white imatha kusanduka ya black. Apolisi kumavala sapato zochita kusandusa tamba uchita magic kumasandusa sapato jombo ya polisi tumachita kukapangisa pakaunjika. Limbi yafika pamenepa mayi yolamu limbi yafika pamenepa azikhale ng'oma limbi yafika pamenepa kuti uniform ya polisi mpaka na kuchechetuka wa polisi 4 years sanalandire uniform iyi. Ufuna kuti amene yoyo apange protect life and property. Sizikuyenda. Allowance munthu adakagwira ntchito kale munthu angodikirira allowance. Ndipo jama agwira kugamwa ati discipline. Usalankhule iwe ndi wa polisi uzimva kuwawa uzingoti ukangwereza kulankhula ndi kuti zakuvuta. Akuponya komwe kumudzi ndeti zilankhula ndife ife tukasiruzidziwa ndipo ife timalonjeza atu kuti tizibwera pano mpaka natione kuti apolisi akulandira ma info manual mutiitaneso tikakhale kumwambo umene ife tikaone tili ndi information yes mmene apolisi ena akuvutikira mmarenti yes kuvutika nyumba za apolisi zosakwana ndi akukhala mmarenti mu avutika nde mukakonza bwinobwino ma uniform mukuwapasa majombo mukuwapasa muzatita atsomboni tikachita hot current tikachita kumene kumwambo wapasa maofesala asamamvese chisoni munsewu muyaye kumati wamona apolisi kumazemba kuti akupempha inachi it's embarrassing. Ina ndino a DPP so kumene kukuso mwambaso kulemba makalata kwa speaker kufuna kusunthana yanu icha
Feri matita tapumako. Matita pumako. Mwayambaso. Ufuna kufusele bafuso kodi sisi matheka kutokambirana makhala yochosa basi out ade ndizikhala basi zikambirana chabwino ajona posa chulukisa gagandiwa tonse alliance yakwanisa zaka follow officially no pano 4 years in power kusweza kuti tangosala ndi chaka chimodzi kuti akwangule nde muti mukaona quick assessment yanu mwamsanga tibe nthawi yochuluka yayi kutasala chaka chimodzi kuti timalize mandate imene tidapasa kuti akhale ndi 5 years muona kuti achita bwino pati komanso zavuta pati mwina choyambirira yes no paje para matopic ambiri yes tizipanga mwamsanga yes choyambirira cheni ukaiona 4 years imene tonse yakhala ikulamulira mmene adalowera kudzafika tsiku lalero olota mpeza watonse amene nthawi imeneyo anali patsogolo nkumalankhula kuti tivotereni ife kumfusa mkulu 4 years moyona bwanji atakhala kuti anene kuti tapanga perform ndiye kuti mwina manyazi alibiretu olamuzi ayi manyazi amakhala 5 apakhala a 5 manyazi alipo 5 ndiye kukhala olonyazi limozi ulibe atakhala kuti akumandi akana maso tumene kuti no ine apa nkukutukonera mutapanga perform 100% chilipo chimene atoka nthamene wadya chabwino ndiye chikusokoneza kapena wakhwewa kapena mwina wakhwewa koma kuti chilungamo chenicheni to be very fair and I'm glad kunena kuti a few people this amene ali rational akutose komweko when you have a conversation with them they will be able to tell you kuti amene zina zake zativutani could have done better so if you ask my assessment mene the goodwill imene adali nayo ya Amalawi pamene amalowa zimene amalankhula amene amalowa malonjezo amene amapanga against what they have fulfilled pa ground upeza kunena kuti zambiri sizinayambike chabwino komanso nduma panga sympathize pang'ono because of what they have gone through mwina ulamuliro wachakwera ndi tonse adutsanso muzambiri zimene zozo ena ndikamakamba maona ngati kuti sitingasichotse miliri ukamona za miliri mangabanga zafika mpaka pa cyclone Freddy paja the damage done ukangana the loss even the recent loss mupeza unena kuti zasokonezanso zimene zija administration yawo komano overall ndimadzanga nakuti kwambiri ndimadzaona kube kuti zina zimapanga revolve around the leadership aspect pena pake poti pamene okhala ziganizo zonena kuti apana atha kupanga chakuti apapatu awawa anakatha kupanga chakuti sizimabwera choncho chabwino ndikugwire mkama yes tisamayankhule in abstract yes tiyang'ane 4 years ago ndi 4 years after kodi ndi ziti zimene titha kunena kuti na izizi aya atonse tafulire kachipewa apusha tasuntha komanso ndi ziti zimene tikhoza kunena kuti manyaka tikanena nkhani yokudzana ndi kutonse mwina ma positives amene utaona kunena kuti at least mbali amapanga amakankha if you look at mina developments and the infrastructure development ikumaoneka ndithu kunena kuti ngati chani tukamba za misewu uli bwatha tukamba za kamina kuti watha chabwino kamano we have seen mina misewu kunena kuti yambidwa imene kuti kuyamba so timatha kuyamikira kuti chikangoyamba yes titha kuyamikira zira lijotha liwerenga ngati kamanabi kunena kuti ayamba pakonesa kuti pali commitment chabwino okay amati half bread is better than none kuti tizamanga chakuti kupeza kuti chinthu usati kuyankhula kwa umphawi kumene koma half bread sangokhala full bread ndikufanire kuti zokuti ayambazo famali zina zake zosanayambiretu chabwino so I'm able to identify kuti at least izi ayambapo chabwino timaona nkhani even nkhani zakhuza ndi governance rule of law chakwera taonapo kangapo zimene akalonjeza zimene zizi ndi zipilo parliament tinaona pilo parliament kumakankha mafunso tinaona nkhani yokhuza ndi kupanga increase ndalama kupita ku ACB kusiyana ndi mbuyomu even minimum wage minimum wage yakwera whether tax free pano tijafika kodi 150 yes zimene zija za sithako tikaona ku ndi boma lawo limene ife ngati tulankhana apanga operationalize access to information law so
zina zake kutoopyeza kapena inuyo mwopyezedwapo kuopyezako timatakulankhula panopa osaopa mwina that aspect let's agree ufulu ulipo though palibeti there are a few bad apples here and there suratirani kumankasako kusiyana ndi anzathu aza blue tikarekeza ndi mbuyo mu mwina panopa kafuluka akalipo okay so pankhani ya governance ukapezonera kuti amayesetsa kuti apangape phushi ziwiri zitatu komano kuti ukatengera zimene amanena kuti no kusinthana kwa moyo because wonder if you go kunjako kumfusa Malawi because a recent I think a recent report ya World Bank inalamba kunena kuti Malawians are worse off economically many already about 25 years ago but they're even worse okay so ukamangana no the livelihood ya Malawi akumazonera ngati kuti panopa ndi kumene akulira kwambiri akumva kwawo kwambiri zambiri zachitika komanso kuti timpaki cushion muno bwino zikukhala kuti kulibe utikamagamba choncho kuzabwerera ndi zimene unanena zija kuti kunali mavuto kaya ndi COVID yes kudabwera manamondwe kandi atatu kudali achinana Gombe ndi Frede nkhondo za ku Russia nkhondo za ku Igupto ku Israel ku Igupto kulibe ku Israeli kumene kuli nkondoko zimene ukamanya zimezozo ndikusanya statement yonena kuti komano mwina zinthu zikuvuta tiziziyangana bwanji tiziziyangana kuti paka nakhala kuti padali sogoleri wina they would have still have maneuvered nkupezekabe kuti despite zimene zozo mwebo makhala bwino kapena it doesn't matter paka nakhala lokaswira mtundu wanji anthu akadakhala mavuto because tizizika ini uje yes ineyo chimene anzathu akuboma argument yawo yomakhaonera kuti ifeyo zativuta kwambiri chifukwa cha izizi if you hear some amangonena kuti chimene chozo komano if you look at my behaviors ena akumbali kumene koko munthawi ya mavuto yomweyo tiganize zimene zozo kuti kodi munthawi ya mavuto tinalira ndife tokha kapena nanunso mmalira nawo chabwino okay so I didn't see kunena kuti mwina atsogoleri athu kuboma amalira nafe chabwino if you look at mwina tima careless expenditures if you look at inde kunali careless if you look at maulendo amene amaendedwa anthu kumawerekera makha ma international media matilemba kunena kuti kwanu kone mukuyenda kwambiri okay so timakhala zoti tukuvutika chuma chikutivuta koma mkudzaona zimene tikupanga background zimakhala kuti sizikuyankhulana so yes mavuto analipo komano zina zikupanga revolve around decision making ma priorities kuchokera kubomako zimene ndaona ngati kuti zinavuta now tikamanena choncho anthu mmene chiyembekezo anali nacho patonse 4 years kuti asala chaka chimodzi ukukhulupirira kuti chiyembekezo chimene chichi anthu akhoza kumanena kuti I think ayisesabe ayankha kwakuti kapena zavuta ndithu I know kunena kuti kutoseko ali ndi ajamati ma strategists I hope they are still there and they are still sensible azikhale tunda is one of them yes I hope adakhala kuti apanga ka research ya simple kungotenga fomu nkumazungulira kufusa Malawi kodi muona kuti tachita bwanji akutoa asangoyima bwina badera modzi angozungulira kumfusa Malawi tachita bwino kapenayo unafusa zinkhachocho tachita bwino kapenayo titakhala kuti tifuna timeso chaka chamawa mutivotera kapena simutivotera okay these two simple questions would give them a better picture if you ask me ali ndi ntchito I don't know whether the 1 year is enough for them komano ali ndi ntchito to convince Malawians especially Amalawi amene adali ndi chiyembekezo chochuluka mu ubomali kunena kuti ndimene akulankhulira awawa usaiwale kuti Amalawi adatuka ochuluka mkwapatsa vote ka percentage sokochuluka so bwino mene timavota mu June mucha so makamaka malonjezo wanda mwina ilipo lonjezo lina limene umaganiza kuti ililili anthu awa kanachita deliver ilili I think mwina zodandaula zikanatsikhala zochepa kusiyana ndi mene zilili panopa because kuti ukhale nawo atsogoleriwa makhulupirira kuti iwo ndo akupanga bwino kuti amadabwa kuti achina simukuona bwanji yes the problem imene imakhalapo unfortunately so inu ndine
1000 timakhala background we chat ndi anthu timamva anthu akulankhula. Okay, we have good programs here. Somebody will call you from Rumpi, somebody will call from Doha, from Sanje. You will hear their views on what they make of many ulimu yopano. So timeka chisanso time enejai malonjezo amene amayaka moto kumanzula mtima Malawi kuti hey awatapatse vote muti yakatatu wachisanso kodi kudya katatu mizu kuti chakudya chilipo chochuluka by food security. I think that's the ultimate. Jama uthomwani chakudya masaka muti sita sikudziwa kwa masana mama masana madzulo muthomwani chakudya chabwino. Thumba la fertilizer 4.5 ino ichocho ndikudzaona kuti of course I know they explained kuti it would be very unrealistic kuti thumbalo likhala pompacha chikhalire ife kuno city mapanga fertilizer nditi matamangwino kumana izizi bwanji sibwezi tumauzana nthawi nakasi mapatsa ituzi Malawi kunena kuti thumba likhala kuti kamozi kokha muthoza kugula folo kwina kuti zaona kuti akugulisa bwanji koma thumba la fertilizer mudzigula pa 4.5. So ukaona kuti ndangati amene akwanitsa kumalandira nawo wakupo farming wakupo kumana majority ya alimiwo upeza kunena kuti sakukwanitsa akumakati kuona pa 60,000 kuti pa 75,000 yes above ndangati amene angakwanitsa zimene zonso upeza kunena kuti ambiri sakwanitsa ukamba nkhani yokhudzana ndi oloma passport kuti afika pa 14,000 zimene zonse sazichola komwe mpaka pano. Okay, utikangamba kumtunda kwa apule kuti ma passport afika pa 14 pamene dachitidwa haki kana pasizimamveka bwino ndi manyaka tikunenawo besa zakandaka zimezo besa manajua manyaka kuti tukamba khandi zakazimene yes timakamba khandi kukhuzana ndi apule kuonjezero linzachosesa mphamvu nzapanga juice power kumapirira kweni anthu akhanda kumafusa akhanda no ine singangozipanga ndekha kuti munthu sungakhale ujeni chancellor wa ma university osenziko kaninaso kuti zimezozo iwo akabwera ayi koma tikati tionerero mwezo sila mulo sina sinti now the thing is kuti akwenera apanga zimezozo ndani iwe mphamvu kuzono zanga zinzambiripiriri mina kati ndamuta ifa ine ndikhulupirira kuti atangoyitanisa yes kaya ndi amvalo senior council pana amvalo izizi zandikwana mphamvu zachuluka amangani next year ni sindukhala ndawauza Amalawi chocho sindukhala chancellor wa chinthu ndemu konse izi konzani zoti ine chicho senzisankha kuno ina sinimaziwa ine zingaziwa anthu osenziko muno oyi munthu mzidalira ine kuti ndipange appoint munthu we wakuti akakhale pakuti ayi kuli maujena vya maziwa amakuya chilo ndanthu takonzani ni samachita appoint anthu atakonera president mezirani pofika tingoseza leo la Mulungu pofika la Mulungu next week mukhale mutayamba zimezisi parliament ikamaka kumana ikapange zimezisi so kukhala ichatimati political will yes yoti chinthu chisinthe boss ine pano mwina kumbali mwina sikutheka komano ine sindamvi that kind of an element kunena kuti ndawauza kuti tiyambe zochepetsa mphamvu zizi sindamvi zimenezo koma kanena kuti sindingadzipange ndekha it has to be a parliament isinthe so what have we done 4 years down the line right tinkangolankhula kunena kuti anthu ativotere yes okay so zimene zonso pali kagulu ndithu ka zinthu konena kuti tinkakamba za 1 million jobs yes tinakambapo mbuyo mesa zinakwana ukafusa boma kwenda amazinakwana so kulengera kuti ololole kaima kuti anthu amasisa njera ndi kuti anachita create job. This is a very serious program tumeona ngati tizikamba za serious ndikuuza komatu kuti iwota tiwerengere kuti 1 million ineni mazuwa kuti anthu ogwira ntchito mboma ops abwinobwino I don't think anadusa 200,000 they should be around 200 between 200 and 30,000 to imagine kuti tidachita create 1 million jobs and where are these jobs because panopa ndoti bwezi tilipo anthu ogwira ntchito mboma bwezi alipo 1 point chakuti now simple thing wanda if this government was that committed kunena kuti chaka choyamba tidzapereka 1 million jobs definitely zateka I don't think they would stop sibeziso zikuvuta kufotokozayo zikuoneka zokha ndauti in 5 years ndauti bwezi patuti tapangireti every year timanga 1 million ndauti pano bwezi ndanga mwina 4 million which is not the case okay panopa ndoti kuti tikunyosa za ku Israel koma
ndi mwaiso wina amene aboma lupanga great jobs koma what does that mean kwathu kunoko sininga walembe ntchito anthu amene ati tukapititsa kunja akagwira kuma mega farm aku Israeli kuno tipe mega farm ifesi tinambe ma mega farm bwino yayambako ena ake mwina tikolola mwina chaka cha mawa. Yes, so yona ndinapo tinalionera kuti anthu akakhala kuti akupanga deliver you don't need a headache to explain that topanga kideti yayi marafati pa mbili kunja kuno wina akasowa pesa ntchito sisowaso mpezora brother ajata pesa ntchito komano tidakali pompa jabe sidu wina sawo choka so ineyo chimene ndachiona and this is I stand by what I'm saying here kunena kuti kubomaku chimene chinavuta kwambiri amalankhula koma kuchita koma wavuta kunali amalija malaplapo amalankhula kwambiri luba alankula kwambiri koma mukapita pa ground ndiye mukande nazo pa ground zikutheka implementation maona kuti ndilani yovutirapo so if umandifusa fusana kuti kodi with a year to go yes ali ndi mpata wa mtundu wanji Amalawi yes angakhulupirire bwanji atosewa chaka chimodzi chitasala atosakatuka panopa kwauza kuti Amalawi tibwezereseni mphamvuzi tipitirize misewu manena tamba ija tufuna timalize Amalawi akhulupirira kuti amaliza 5 years chifukwa imazafika nthawi zaka zikamaster anthu amazamba kukozana kuti nanunso muzikali realistic you think tingamalize zonse 5 years yet you know kuti ukamalowa mandate yako ndi 5 years beyond that is a bonus yes it will depend on how you perform your first 5 years kuti Amalawi akukhulupirireso another 5 years ineyo atakhala kuti tulankhula ndi atsogoleri akutonse amene ali very sincere chilungamo amata akugwira yonchi kumamva kuti ndi chilungamo atakunena kuti I think tikanatha kuchita kuposa amene tachitiramo and zimenezo ndamvapo angapa kunena kuti panozo zibe ntchito because tungolankhula yes 1 year yasalayi because kunena kuti tikanatha kupanga ndio sunapange that's what it means sunapange sunapange almost doesn't count chief ineyo almost doesn't count I almost scored sitiwerengera chigoli image chache suna mwetse sikaoneka pa scope kuti inangosaba pang'ono kuchinya ndeli 1 year pa 0 be yes so almost it doesn't count yes so with 1 year to go atakhala kuti kuli anthu oziwa machawi vuto lake iyi pa kamiliyoni yatu atakhala kuti afuna apangeko zina zake zokuti anthu aone kuti poyamba kuti ali timu ina yake tinkati bata ndi kumadzulo mapeze kati yavutika osadya panoyi ine ndikuziwa bata masiku ano kulibe bata bata imeneyoyo nthawi imeneyoyo bwana ukangosala pang'ono kutha imamwetsa kapena tonse ndi bata kumadzulo ukuiona bata kumadzulo mwina kubwera kwa house kuti paja ali ku UTM ndimendonera kuti awawa ali ndi ntchito do you know what ineyo sinimayiwala aife atu akhalife mene tonse imakawanitsa 2 years leti malankhula tinayamba kuchonga tinayamba somene kuti I think they still have some 3 years to go yes if they can do it timanena yes panopo tukapeza kuwatsa chaka chimodzi yes okay atha kupanga chakuti so kwa mezano kuti there is a load zimene amene azipange mozi tikotsa ichi tikonse zabwerano pamodzi so abana kupita kwa Malawi awawa watosiwa kukampanga convince they will need strategies unfortunately kumakhala anthu yako kula mitima omani namiza mtsogoleri ngati kuti anthu akutikonda pa ground pamene realistically Amalawi akulira kunoko so pabwere wina amene atawaoza president una president anthu akona ngati sina chile bwino say that painful thing uchinene nditu namvapo kuti ena amene azimenezi adabandulako vuto lake limene na chimene machitika choli anthu ena safuna kuti uziauza kuti sizili bwino anthu ena sitingathule dzina yes kumano adachosedwapo ntchito kana kuti titati tiponye voti panopa tithaulusa na chimene machitika chonena kuti utakumbandula amene uchiona chilungamo kwina kama kubandula na Malawi koma chilungamo cha suna chibandule wangonchosapo munthu amanena uja chilungamo cha chidakalipo mpachapa chilungamo suna chibandule chilungamo sunga chibandule chipompo olo kuti abandula anthu amene amayankhulachi chilungamo sunga chibandule because inetu ndimanena kuti sindikupemphera titani komano inu ndine patakhala kuti olo achakwera ali apa olo makamera ali pompo olo akufunsa kuti
Ife muona kuti ndachita banji tizamba kupepesa sana yankhule. with due respect. Your Excellency, with due respect. Tikati kwamea kwa ife tingati maja. It helps. Yes. Because musapatse mtu false hopes. No. Atikanga kuti izikuteka. Sisakuteka. No. So mene muli ino ndineyo. Yes. Ndi anthu azikupopa kuti muthauni menya ineyo. Ntakupwetekani. Anthu azikuzani kuti koma Jona wanda kupwetekani. Chisazo yes. So mukabwera mazikunga wana. Ndikupwetekani phiri. So macha kumuza kuti you get embarrassed. Yes, you get embarrassed. Your Excellency, we can do better. Here we are delaying. We have stagnated here. Tadidimira papa. So chikanacho kapo nsanga. Ndando zachonera kuti papezeka anthu ausa achakwera ndausi. Yes. We haven't delivered to the people's expectations. Yes. Anthu amembereza zambiri yo wife. Yes. Koma zikuoneka ngati kuti zambiri sinatani? Sidabereke. Cyclones, mauti inde. Zinalipo. Komano eventually Malawi atuweruza matundu anji. Where there are some things that tikatha kupanga sinapangeni tivomereze sisiyane kuti apadi sinatani? Sinachite bwino. Timpeza bwanji Malawi timpange soko visa vote atipatse so vote. Pamenepo. Pamene pafunikano mitu osati yapwesa. Mitu yogwira ntchito bwino kuti tipange bwanji. And tikachita deliver chinthu. Let's move on. Yes. Tumachedwa tikamene kajaka kumango mango akamba. Kamene kajata aphataka uku. Kukatembenusa upita uku. Mane ka Bible ndi Musa. Paulo. Kuna amene kuti what I do ndikapanga achieve chinthu ndimasiye ndimanga gola kutsokola. Towards the highest calling. That one. Yes. Komoza khala mwapanga achieve makuchedwa ndikomweko. Ife tupeleka ndalama kwa ACP. Basi makutembenusa chomwe. Kolezani ife tidane kuti tizipanga zakuti zimenezo tikupereka. Mwapanga mama mega farm anthu afuna zomapereka ma AIPs sizitithandiza. Mupeleka ndalama kwa ACP. Corruption akutsika bwanji. Akutsika bwanji. Mupeleka ndalama. If they asogolera amene mayina kuti tizichita create a conducive environment. Are we creating that? Yes. Mbeza kuti tinalipo mpacha. Chabwino. Ndiye timalize ndi nkhani imene iyi. Kusolovuta kwambiri muli yanke. Mutati mufuna mupange score. Tonse. Muibasa bwanji pa 10. I would give them 4. 4 by 10. I would give them 4 out of 10. You think with a year to go, atakufika pa 6? If they have and what have background. Atapita background. Mwina ziwiri zokha. Muganiza atapita ukapanga zinthu ziwiri. Ziwiri zenizenizi. Kuti Amalawi mtima wagwire kuti ziwiri zimnanga kapange background zotaka. Zizauzira maiso apa. Choyamba. Tengani zolembera. Choyamba. Ajona afuna kunena maiso. Tengani zolembera ino amene mati malangiza abulenu. Samangu alangiza zinthu zabodza ya. Zenizeni ndizizi. Utatala mama advisor zambiri million. So zazi. Ndio ndolea kuti akamatuluka kumeneko akafumbira nokapempha 40. Yes. Kwambiri azikone pepani. Apepese? Twat. Abana. Chimene Malawi chibaza mtopetsa kwambiri ndo kabali Malawi waliro. Yes. Wale abana swadzana. Ayi. Wale hapa zozuri awandawo akunama angu lafula. Suti chimene akufala chisimene chili perspective bawo. Angu akufala ndikamwa. Mafesetsa. Yes. Akulu pepani zimene dalonjeza zinda kwanditsa. Tidakuza ndichakuti. Tidakuza ndichakuti. Koma akabwera kumadza khanga kuti Amalawi mutu ya usigwira ntchito. Kuti sikumva pati. Mesa kuti feyo we deserve another session. Why are you not just to just? Ngati kuti iniona ndamene mukudzidzwana bwino. Atisempana ndi Malawi because we've got some leaders. Amene makaso kukhala kuti sali connected ndi zimene background anthu alili. So choambirira chimenecho. Kapiro dikatsalaka. I just hope mwina sinza safingo bene. I just hope kunena kuti Tosa Alliance yawo idakati Tosa Alliance. Mukaikira? Okay, with the coming in of Ausi, ndikukhulupirira kunena kuti ngasi Ausi abera kumene ndipo ulino. Mwina atakhala kuti Ausi ajawa batsebe mpata. Mutaze. Kwa batsa mpata onena kuti athamange nawo mchaka chilipochi. Chimene nena chonena kuti iya tepesa kai. Chimene nena chonena kuti alipo ena kumene kucha. Alankhula anafika pelo kumwa kwa motselo pakati afuna kuweza kuti. So
some people are not trustworthy ndandale amangopakano zandaliso koma pa ground tiyang'ane kuti panopa ma needs Malawi paka dali pano njani nkhale Malawi manero mubwera 40 pali 40 you know the vuto lathu lalikulu sikudya tu at 60 years zona tizilephera kudyesana kuna kuti ngamagwise ntchito kasu kuti mega farm tikolola litiro kuti aliyese ma district onse 28 ngamazali chimanga ndipatse chitsanzo cha naona comment ina I found that very interesting pali tinalemba story nake ya mawi nake pa quiz kuti wali wakhalali pa oxygen yes you understand yes so after we had done that story napeza anthu abwera asunkha padagula mabatiri a solar kuti mawi tinalemba story kunoko imene yes na wino adzalemba comment kunena kuti Amalawi ifetu ndanthu kuti mtima wachikondi patokha tili nawo amatisokoleza ndandalewa you understand so ineyo kukhale anthu aone ma needs anthu pa ground chifukwa tu mudali moyang'ane olo chimanga chomwechi chomwechi kuchita kuchisungira kuti tidzayamba na August ubwera uyo kwathandiza Amalawi pamene Amalawi kuona ndi njala mudzimu utenga chimanga chikugawa anthu akhali zowayendereza komabe nthawi ya bana njochepa chifukwa aliyese akabwera adziti ndi kampeni awa abwerawa ndi kampeni koma a president still he can make some decisive some decisive actions pazina zake ndithu zonena izizi Amalawi akuyembekeza izizi don't scat around kusulira uku nakufisana zinthu ziwiri musanisokoneze choyamba mwati akapepese kuti zimina sana chite deliver zimina chita deliver katani akauza anthu tombeleni manja zimapanga nanga akangopepesa kati angula kuisasa zopaka deliver za anthu akuzidziwa ndi zimeza sakanene akangopepesa zimesana pange zimapanga okay look at this if you have got a list ya zinthu mwachitsanzo atakhala list siye ndikunena atakhala siye atenge zinthu zina zimalonjeza Malawi tidaonjeza izi inde koma leo kuti zimesana pange zumuda akapepese akanena kuti atapaka munyengo yomwe yovuta fadutsa munyengo yovuta tovomeriza suspense munyengo yovuta yomwe tinayisabe kupanga izi timapempha zikhalo kwa Malawi Uganda zoti amatseso kapenayi mutatipatsa kumene sompata mwina ambuye mkutuko umene opanda malichani zitopotoposi mwina kapena tithakwanitsaso izi koma ndikunena kuti vuto limene akalilipo it's more than cyclones now apepese akumbusa Malawi so zimene apanga choyamba kuti apange china mali chacha why do they deserve another vote yes nde auze chani fight nanena ati panga ma solutions sirufusa so mafuso yi akapita apange chani ndeti makamba kuti kapena mega farm tikolole Kuna kama mega farm tisisi zikolola. Ndaona pena. I hope that's true. Kunena kuti even chiwerengero cha anthu amene akupindira ku IP chapana kutsika ngati sisi. Yes, akhala 1 million. Yes. Okay. Now on a statement akale ma beneficiaries akhala 1 million. Ndimeti kunenazo silingama zale kuseri kwa nyumba. Yes. Nkumaganiza tijesa na 20 plus million. Pafike ponena kuti a president Chabwera. I think it's Magamba. Magamba za program ina kuti chi AIP isi. Tukapata ziganizo zimene sukuti ungopanga zona anthu akondwera amene akuzungulira uchepa. Ziganizo zonena kuti zikhala ndi long term impact. Chotsani che AIP ichi akulu tamakhani no magulu madiramu. Tinga ngongoleza nifi. Pamwini puti loans. Yes. Makamba zalifu mumukira. Tikana kuti ungopanga chiganizo abana. Ndrama izi zikupita no kunifi akulu tikhale ma cooperatives chinifi tikhale zikakongola ndalama kula fertilizer zikabweza kulimesa nkakamba iwo boyamba kamba za subsidy akati universal osati izizi za ujeni za zinangobwera mwandale ndale but MCP ivinyaka lekale akati farmer fertilizer yes kuti farmer clubs kuti ma clubs azipita umakatenga mtengo ofanana koma ngongole akakakongola kagulisa azikabweza revolving fund apa nkuku nthawi yathu ndemati mwapasa 4 pa 10. I think I would give them 4. Okay. Give them 4. At least they have hope. Are you not scoring them? No, I'm not scoring them for today. Chifukwa choti ndingozangola kuisa mwina follow yo, you've been very generous. Komano I think ndio ndiano yambia 3. Chabwino. Kuchoka pa nkhani imeneyo tipite ku nkhani ina. Nkhani ina imene tifuna kukambirana pano ndi a chipani cha Malawi Congress. Tipite ku break kaiko. Break.
Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. takulandiraniso pamene tupitira ndi programu yathu ya hot current pano pa Times Television TTV MCP kuyambira mawa mpaka na pa 15 anthu azitenga mafomu mena zilemba pamene popo kuti ine ndofuna ndikayimire pakuti chan. Convention yawo izamba pa 8 mpaka na pa 10 August 2024. Nkhani imene ili mkamwa mwathu ni mfundo za nyuwani zimene zabwerapo mkatikati mwa ndimemu asanapite convention. Anthu ena atakhala osanena so muzembereraso bwanji tibwere ni malamulo enake achingira anthu enake kuti asapikisane nawo osangona anthu ena. Yes, Anthu amene akuoneka kuti atha kutenga lo positions athu. yes, Well, that's the point. Yes. Kuti adakhala kuti anthu amene akubera nyuwana enawo nawe ndi wene. sibweza ata Ayi. koma kuopa kuti kuli anthu ena akakhoza kutenga ma position Uyo atangoti napata uyu atha kutenga Alwa. uyu atha kutenga nde bwanji tibwere ndikena kache tiapinga amene wawo asatilande ndikunabwera kalamulo kokuti ngati wesu uli membala wa 2 years nde kuti 0 pa 10 atso amene sudakhansolo ka udindo simumyantha ayi udindo kapena iwe sudakhale pa udindo wina uliwonse sudakhalepo olo eliyo chairman olo sudakhalepo china chilichonse chokhala ndi udindo sudakhale nacho sumyantha supitayi kodi kumene kunkukhala tikatengera kuti chipani chomwe chitu kudabwera achakwera. Yes. Kula John Temple asanakhaleso 2 years. adangobwera kuchoka ku church. Yes. Tenga chinthu osakhaso ufilaso kuti kweliyo ayi kubwera chipani bam achitenga chinthu malemu sidikimira. Yes. adangobwera anthu amayina ndiwo anthu amayina tenga chinthu chimene ya vice president leloli wina andi tili ndi a president pano pachakwerawo obwera ni munjenga zifusa tonena kuti Achakwera has been a beneficiary was that system a democratic system uli atembo a democratic policy. Mfuso langa chifua ndufuna ndikumbuseni kuti kuli atembo. Yes. Now pano kuli Achakwera. Yes. That he benefited. Yes. Akamamva anthu anyamatawo akuyankhula izizi akuti chani Achakwerawo apo chifukwa adakapanga zimene zizo atembo. Yes. Kunena kuti amene sadakhale Achakwera sadakaimiro kapre sana kaumyantha wa MCP sana kaumyantha upule sizinakatheka komano Achakwerawa ineyo I still believe kunena kuti akanakhala wina izakaladzilankhula sakuzilankhula isinavenda kulankhula kunzuzu urana zilankhula kuti zimene sizabwinowe komano ataona kuti anawe ena kumasikankhabe mese amakhala openeke kuti mana Achakwera aja samalankhula tumo kuti kuposa pamene popo kuti chani basi he delivered the message. You think he can do more? Yeah, no. But I'm trying to kufunika kuauza kuti kodi awe ambisezi ndani. Kodi iwe ukunena chizimezi. Ukumbukira kuti akati kunena kuti mtsogoleri udzitukanira chinthu anthu zizimveka. Tiana tinapa tisamabwereso kumakhala tomaka kapa zosiyana zimene olopanga wezija adzimva zimene zoso. So china chipani cha MCP ndimanena mobwereza kuti chikamapanga ziganizo zake chidzisamalitsa chifukwa ichochi ndi chimene sichinkafuna democracy party musaiwale there's a certain document that has been circulating pakati pa kuti MCP sinkafuna democracy. Yes. So tamabwera tizinthu ngati titi timapoma kano dentino chipani chicha kuti we still have anthu enake ali mu democracy mu koma dakali ku one party rule timagazetawo ntathawisira kumene kuja so izizi zili ndi kuthekera kosokonezanso chipani chifukwa anthu enake kumeneko
atoka kuti ndi ambitions ofuna koza chipani ntalowa ine kathandizira popo when they get frustrated the party loses. Kodi ngati iwe uli katakwe ntchito yako maita bwino wagwira bwino ungamaope munthu wongobwera no because ineyo izizi tinene pano organ yaikulu forum yaikulu yone kakonsaisi ndi convention. So tima amene uli akumana ku convention iko amange kai fundo zimene zizi zizapagwira ntchito ulendo winawo osakhala just before mphuno mpaka mwabaya masaja kwamva kununkhira amwene kena kazako kuza ti nyanja inauma. So ife we are reliably informed. Yes, there is a few people ku MCP kunekiko amene akupanga push for this agenda for their own personal benefit. Akuopa ena amene akubwera and kanga kuti zoma nali chinthu chinchatu awawa ngongobwera awawa ichi chinchatu. Kodi meso ngati pali institution imene anthu amayipasa ulemu kwambiri in terms of structures. Yes, ndi MCP. Yes, kunena kuti ku MCP sikumaoneka kuti ngati nchambu yanga warengera ngati nchamalume yanga zina umaona kuti ukomezo awa akatokapo abwerawa pamene kumene kuja aliyesa athawupita moti neyo ndakoti ndasiya ntchito mawa ndifuna kabisa nawo paupule akwena ndilolese. Yes, asandipingepinge so tupangirani zimezi inewe ndifuna ndibwerezenso kunena kuti chipani ichi chizisamalitsa zochita zake. Above all mtsogoleri wa chipanichi achakwera anapindula iwowa to a free policy, a free system imene atembo sada gunde anasiya kuti abwere. Here they are, they have got a president aliyese pano they are smiling tipakaso ndio semwe amene sada 2 years yomwe. Now zikuyamba bwanji zizi when you have a living example ya muntu who just came and now you want that person to continue and you are blocking again amina kubwera so like him. And I feel very ashamed when you hear some people speak in defense of this mwana bodi kuli inu mukuti chani kuda umakuyati ukamuyanga like is your mouth connected to your brain Your Excellency, considering good in beneficiary in mukana nkwabo mwampafu izi pada kanena kuti 2 years inisumukana unyanta chilunga sumukana umyanta mwa umyanta chifukwa choti kudali polisi yabwino zikanavuta atwena akanaboyo chalichi akanaboyo chachi ndipo atwena amene afuna nasokoneze atifa alowamo iwo utakwana zada salo zakuzuzu ife ndavra adakhula kunena kuti yayi ndasiya komano zikuoneka kuti ana inake amsulizo akulabe ana ofuna kulela akulabe ntima convention anthu akatenga nomination papers asakuziwa kuti kodi za 2 years ndamva a convention chair kunena kuti yayi komano convention itakupanga nalifai izizi anadapeleka kale nomination 4% zakati matseka kaya ndoti zimezi zayamba 2020 hayi pamene baba tatenti baone komanso pali elements of discrimination. Lamulo linali lonse loonesa kuti likumusala munthu wina wake silamulo labwino. You cannot have lamulo loyendesera kandi kalabu kandi chani loma musala munthu wina wake pakhale fairness. Yes, pakhale fairness pamenepo pikisanani bwinobwino oniko footing munthu aziwina bwinobwino ino amene 4 5 ino kandi 5 amene mukulimbikira 5 5 kuneki kwa amene mulimbikira khani iyo nena kuti amene wanya ngati mumatha ntchito siyani ena onzoafuna kudziwa kuti khali yakaunwa MCB nekiya malicha mbalekisa tubwetse maina hana list tukubweresa baba tizade naso tukhanga nako bandu awa tupife we know some people uyakona ali chinthuchi awana abile saka wina ife we know ndi afuna achose elimination kuchosa competition sikupereka kadenti simukuoneka ngati ndinu chipani chosatira ufulu oyo choti mwapakadi embrace democracy fully no ndi anthu otu asamalowe mukanakaniza kuti chipani kwathuko tadzadza takwana wina saloweso koma anthu akulowa nemuzinkaniza kusapikisana na ayi ino anthu 5 tachule baina amatukutuku tibaitepo ana maena namba okay chapo kuchoka kunkhani ya MCB imene tikunena kuti muyiunikeso chifukwa chokuti onesani ku Amalawi kuti democracy ngati munthu analowa nchipani mwanu ndio kuti munavumirizana kuti munthu amene akhoza kulowa yes unless munthu uyo
ali ndi milandu ina yache kaya ndi criminal records nde malamulo akulesa kuti sunga mapikisane maulendo koma wabwino bwino basi kuopa kampando china ano chimene chomwe achona pankuku chifukwa choti mwangomaliza probation ndesi mukakhala station man. Here's the thing, ndikuona kuti ena ndi matha chabe angochechemera kuteleza ngati kuti proposition yese ya vice president ena atoka kuti ngamamo ndokhalitsa inde akhalamo munga chipani kumono madaba kuti achakwera atata chabwino akayima ndiwo ndamambana ena alendo aparasi imenawo palisi apa pai pa uvipi ipo ndani kandani. You understand? So for the betterment of the party, let it be free. Yes. Amalawi amene ali ma delegates akasanke okha akasa musachingire ino delegates. Yes, kwaseferatu kuti ayi. What if the delegates afuna amene iwe zakufuta iwe ukhalirepo chifukwa choti walowera komala kumbuyo za chipani chathuzi ka spirit kameneka pampando sisamalowere back door. Pampando tisamayike zigulumwa CPC ndani nde kuti democracy or mutapeza kuti you want to spin no matter how you spin this one. No, it doesn't look good. It doesn't and I feel sorry chifukwa choti kula anthu azamalamulo soko inde I hope akumapanga advise anthu enawa pakuti anthu ena aketu ali maso kumene kumali timphavu tawo ndamene amafuna malankhula kwambiri sititopa pano mpaka namutapanga democracy kumene koko chifukwa tidasankha ufulu wa democracy tikachokapo ndi 7 minutes timalize bwanji timalize tipite wa polisi. Yes, imene sitichedwa mayi olamu ndi mayi ndi bambo zikhale ngoma uthenga ngwakuti chonde apolisi athu kunja kukuzizira tumakhata gona nyumba mzathumu auyenda panjapa kuti ife tizigona bwinobwino nyumbamo zona sapato yokhulika an officer uniform sitingasoke malamu muno salu yake makhaya mtundu wachi yoti atela amene achulukira ena amasoka ku John ku Oriental Plaza matela alatu amachoka malamu kutoko kumakasoka zinthu ku John tilibe atela alatu akhoza kusoka ma uniform ota polisi azilandira ma uniform kaizite vele 1 year 4 years sanandire uniform mayoramu ndazikhale mumati mukayangana zimene mukwachitira a police ma officers. Are you happy kugwira papa kumanira kuti the officers are welfare yawo ili bwinobwino like serious? No. Kapena mkungu washisha intem mudzina kuti discipline. Kulira nthaulira uko kwambiri akulira and chief umamva chisoni kumuona officer amwene kuti aziposeda ndi security company. No, security company achenesa amwene anthu a security maona kuti security kwayang'anira anthu job maona kuti jombo akaipisira amene mumu koma amwene kwa ya police ndio aje kambali mozi amwene barra maenda chambani ma sergeant aja ma flat ataketi nthebe titatu kaka nthebe amwene todula bwanji timeti a police awa nthawi zina amakhala tempted kuchita zosainera because of what we are exposing them to. So noti ayankhule a Professor Cheren chifanda amene asunga chikwama. Bwana Cheren inuyo mulibe ndalama zoti mukhoza kupereka ku homeland kuti agulire ma uniform agulire sapato kodi sitinafike febo kuti tikhoza kupeza even okonza sapato zabwino usana ndoda nyamata wazikayang'ana pakonjika kumakhala lavu kumakhala lavu kumakhala munthu achikondi kumapanga zinthu the same way mero makondera nyama iweyo mjanza kosama ikonda choncho nyama usamafune kuti nyama uzidya wekha. So inero chimene chimandigwetsa point chonena kuti every government ikabwera ikapita timanena zambiri mbiri zoti tizechita even ma police officers kumanga nyumba is a plus. No, building very beautiful. We even forgot building very beautiful. Mwama ngenyo zabwino takombera mata very good houses abana naziona ine kuona kuti yes no officer usati officer akukhala munthu ka nyumba ka 1 bedroom and ana 4 kakhonde kaja nakhoma anakachinga ndi malata ukasandusa kachika kakachipinda ma bathroom aja usiku uja ama akolopa kumagona kwana kumene kuchako so tinene kuti yomanga nyumbayi it's a plus. Tunyadira zili bwino chifukwa makazi ngati maujeni timatini nyumba ka officer koma alipo so ena amene mwayi wa nyumba usada upesi alikurent timange nyumba zambiri nyumba zo timange zambiri tangoyamba papa ngati uyu wakuchani akhala plainiyu
akupanga madzi aulere machitsanzo sakulipira renti ndiye wina ali uko akulipira renti akulipira ma conditions ake timuganizire exactly zimene sizikuchitika taoneni anthu amasangalala kunyadira ntchito yawo choncho. The least we can do is to appreciate these are people that are providing us security. These people are amazonchito. If you look at my investigations, I mean, I'm a pan. Yes. Munapesa munafufuza mapesa yote. Yes. They're doing a good job. Yes. Inalipo nthawi nake masiku a wiki apitawa. Umata kumachita ku keeping your fingers crossed kuti chonde. Wina akasaponye tie gasi bana. Muzo chomwe ndikuti inalipo nthawi nake sizimayenda bwino mati kuma akangoponya tie gasi kuno siziyenda bwino. But these guys they were they were pushing the lines. Yes, and they were pushing the lines. Yes. But these guys were professional. Ukumbukira bena bagati kuti majambula ngoma. Yes. You could actually, and there was a lady. There was a lady officer there. But this lady officer, I was so impressed the way she was managing. Yes. She was managing. She was not armed. No, they are able to do their work. Improve their welfare. Just some senseless politics. Imirama banga ama zoma kuzali kamange na sisa. Pamela polisa chida kazuri pameja zero yose kama ngire. Una move majesty zimana nena zi. Yes. Zoma ngothamangira kumanga. Ana investigate. Rodrick migongo. Yes. Kujeli kuli longo. Yes. Kuti mwamba kumanga kumanyira investigate kuda makutuma ni ndani. Kwa ruwa let's ama kha kuti wina watu ma. Wandai wangoneka take it one. Kamange. So sisira. Yes. So tinaenda kwa zimene zizizi. Yes. Tubeleza pano kuti warfare ya officers. Asamapita bakaunjika wasanga Jombo. Please Jonde. Yeah, Jombo ya white kamera brown, kuisinde kala black. Ifeyo tika nakha kuti ziko munamaloleza bwesta secular police yathu. Samaloleze. Chabana. Tika nango secular yathu tiziyang'anira bwino tikanapanga program pano tendi sonke tikulema ma versity. Anyway, on a serious note, we hope kuti this message has been delivered kwa Inspector General athu Mai. Yolamo azikale achere niso kundalama. Yes, tulusani ndalama upanga ndalama akapanga kugina ano leo tuzithamangitse ukuso tiapasi zinthuzi titha kusoka mainfomu awo madera la alipo ambiri nkhani yathu yomaliza msanga nthawi ya 7 koloko TPP. Yes. Uthenga upita ku TPP ndi wotani pamene akulembera makalata awo akuti Mai Tsulo akuti kumene koko khangati ngati zochita zawo siza TPP. Not just Mai Tsulo, I think akutsaira achomanika adakasazika ine ndikumbukira nakasazika kwa mthalika kuti andisankha deputy minister kwa chimwendo pana ali zochita zawo sizikuoneka MCP nde afuna achite evoke sina popeza nthawi yatithera panofani ngonena kuti DPP panopa they can't afford to lose some more members. Why not? When they are not the numbers, no, I don't think would okay. Ndi mwana ose watu ngave interview ya Chitsulu. Amala ine ndudabo kuti nalenge napaka kuti ndasiya DPP. Fanga ndi akupanga zonse mphana chipani. Choyambirira awaitani. Fo chimene chitika mango amba na kumbaliko. Hey. A DPP leadership ne kuti awaitana adakana. Titawaitana sana bwere kamera kuti uyu amene atipezeka kuneke kamera ma meeting ena ake koma sabala niko that's ndetu kumamona alika kumakhaza kwa kupanga ndi MCP kaya kupanga za mbaku waku kumamona ali ndi mbaku waku kati kumaona ali ndi awaita litsekaye awafuse kuti kodi zikhala bwanji number 1 number 2 na also my MP chifukwa I know tikapita sample komaso maipi ena amatipanikiza kwambiri kubona olamula chipani cholamula kutoka makala makeke amafulati macross kumene ku so twabiri chimene kapepa mtali kati timu yawo awapanga awaitani awavi kuti what is happening okay yes now so maipi wo adzidziwa kuti they have got a parent to kuonani chauze to amakuonani chifanda wizina ka behaviors kama zaoneka no kuti tinawo kuno kapena ai osasamana za leadership yo kula ntima amene ungalankhulire so nachonso chipani mono tikaisa so mbewu iyi bila so ibalaso izaje itonokera zinthu koma the best thing can do contact and dialogue the first thing zikakanika muwauzo dzipitani
Ronald Mpaso akhala kale pamalo kuti awerenge nkhani ndipo amayikonda kuopsa mkulu ifeyo tisadye nthawi tadya kale nthawi yokwanira tipepese bwana Mpaso kuti takudyerani ka 2 minutes muwerenga ndithu tikuchokapo pano pa yes nkhani folo zimene timayang'ana tayang'ana tonse atha zaka folo ili boma inu mwayiona bwanja Malawi chiziwe mchipande powomola nkhani yachiwiri tukamba nkhani za ujeni ku MCP kuti ka convention timalamulo tinata imene kupanga tofuna kubloka na tautsamundato kumbukirani kuti achakwera komanso malemu miya adabwera kumene nkukhala maudindo akulu atembo sadalesi nawo achakwera pa nthawi yanu ana ena akazikuonesani ngati kuti inuyo anthu azidabwa azoona ngati kuti kuseliko kuli inuyo musakhala absent musakhala absent yankulani bwino munene kuti I'm a beneficiary of a free MCP let's make MCP free nkhani ya tapu mwayankhula ndinu bige nthawi zina zake flex your muscle flex your muscle mwana osamangulenda kumene what you sumva bwachi you are allowed your excellency ina tukamba za apolisi athu chonde mayolamu komanso azikhale apolisi acheni apolisi ayang'anireni bwinobwino tibwera pano mpaka namutatita namwambuka apereka ma uniform ndi sapato tikapangira hotikale ndikomweko mukupereka apolisi atalandira akuyamika yomalizira ino a DPP tazikhalani ndi ana anu umayankhulisana nawo zochosanazi muzazindikira kuti kulibe kwanthu mwachosali yese 2025 anthu ali kuti mwachosakaya you fight everyone can you talk to each other bwino so pamenepo nepasiriziro pa program yathu ndithokoze ansukuluza Jonathan Kuku tathokoza wawa chokera kwa ine ndevu zamwayi Wanderer Msisi ati kuti pitirani kuonera ma program otsatira tikusirani mukuona uthenga wa Sales Enterprise our proud sponsors goodbye. Sales Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12.